Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Menüde bir gün üzüm pekmezi, zencefil ve limon var. Geçmeyen öksürükler için mucize bir yöntem hazırlayacağız. Şimdi evinizde herhangi bir pekmez varsa karadut pekmezi, üzüm pekmezi, nar pekmezi olabilir. Organik bir pekmez, hemen onu kullanacağız. Hemen hızlıca yapımına başlayalım. Bir çay kaşığı dolusu zencefilimizi pekmezimizin üstüne döküyoruz. Bunu iyice karıştıracağız. Bu yöntem soğuk algınlığı için, grip için birebirdir. Pekmezin birçok faydaları var. Onu alt kısma yazacağım. Zencefilin de birçok faydaları var. Onu da alta yazacağım. Göreceksiniz, gerçekten çok güzel bir yöntem. Hemen 5-6 damla ve daha fazla limon sıkıyoruz. Bu şekilde iyice karıştırdıktan sonra bunu afiyetle tüketeceğiz. Gerçekten arkadaşlar çok faydası var pekmezin ve zencefilin. Bu ikisi karışım oldu mu daha faydalı oluyor. Bunu içtikten sonra aç karnla, tok karnla fark etmez. İçtikten sonra 20 dakika, 15 dakika arkasında herhangi bir sıvı bir şey içmeyeceğiz. Yani sadece bu şekilde kullanacağız. Hemen tadına bakmak istiyorum. Evet, olmuş arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.